ki media korte do ano phan nangli to phan nang cho pha teng pen kewang pod akiru pi perfect lo nilipini nangli to phan nang cho pha lam thege la lo patumi dik Stephen Phangchopu nili birodhela pen party alam the ajak alam kaning jidu laso puthak sinili Karbiang long arat angkang pido anophan isi lam klar mate ke pachini kang tu laso pena jok senang itu han papono ke chengsi la ke langli pe klang pom la bangke APHLC asong pen ka chi uke Rajen Timung join ni usi Stephen Phangcho bang alangli nangli tum media hoi pe ni liberta lo patumi ni le bang solam the beta uthonili lam pe klar donji pulo setame ni li difu pen ang tandam nang ko masinili tong sekot bang ni pidun tek thedelo tami pini puthot ako nang to banang cho phalo la hello alangli nilitum along MEC election hood alangli wang lo nililong wang pen niliphan pharokre phone suri hini ne jang thuje thai no pu hala so hud nang rabdu pen ahem konalo ne kodang asor ne la bangke ni hala so ke MEC election hood muni duppi ko posini ta chiri ne setame a phi bangke MP election hood aprang bangke litum lemra pelo lang litum pen amasi ke claim ke dam kaduk kawe claim rapet dam rapet lo amasi kami si hini de choklem ponang pa hok lo bangke alang li no hok pen ame ramrong ben satami alang li lak chokatang kawan lo pen litum claim rapet lo la pen a business ta chingthur hedelo ale vedelo lost chok pusatame alang li nili phanang pulo nigela sotangka ke bang men siwa nili injir pen pusini phanang than no to tangte pusini li ke chengsi alang li phan check tok dun lo lak isini li check pilo la so pen a phi pipon chat sini li lak lira 4 lakhs 80,000 bak nili tum pilong lo la pen ki pilong le dolang satame alang li kupia intention one hada ke chathanang le to media thaino bangke kesu hut nang lang le det kesu hut nili phanang ar dik clip le det Rajen Timung ki pu sata birta ke long pen masini li tum alang li so det pulo nili phanang pachini lo amasi nili tum nili CC a president hoi pen nili secretary phanili hukum PC Stephen Phangcho so that aposi tum sekai si hini vetame cherabdu na pusi nili constituency a secretary Rajen Timung phanili hukum PC alang li group long upload lo lapen alang ni so that pusi ili to masar JI katharta nili phanang pachini lo suri hini ne alang li tarabdun lo nili talang li so that pusi nili ta mentune pharo pho betune suri sila puson pidun long lo lapen bikrom hanse ta nili phan birta nang pilo alang li keso pu pena jo alang li ta surinar cap ne tangka pidun long lo pusi alang li nang jetham lapen hala group along ki pi pen rat atum alang li phan ko pi potong sekai si hini pidunun edelo ne la bangani li buji je chini ne dela satame alang li ke claim ke dam kachipi duk lapen nili ko ane ke khoros kaduk kawe pu alang li hadang le to media thainu ningjelo si chorolo alang li ke claim dam chipi duko kalang ahok claim rapet dam rapelo setame alang li inuvet kalilo kachipi duki
hola PS committee long hala rong along PS committee a president secretary tu manna kachipiduk su sukali hala tum theng lo han chojor cha so de hut une de hut hala tum jok phana patti na thai wili athema APHLC party ke lage ni tum nona mat ke council tum chari long lela nona lang li kesu ke chelang pen dimapur lang li kesu chelang lo pen hala dak hospital long ajak fees jitu niki bill ke le hala bangso bill ke peun e pen ajok tuliram rong hang si lang li phan rap dun lo pulo lake jok lesu setame APHLC munit lesu Congress munit lesu ESDC munit lesu BJP munit lesu CPIML munit lesu ta council ke chari tumge lake ami thanga tangka ga lili government na tangka lo inut CM bolote lage Karbi Anglong a CM lo posi lage ajada party hana rap melu athelang li jungjung tangka ga li mati government na tangka ga mati non lasi jasemet niliphan nang pulo ar punang pek ponei pulo alang li phan nilitum chingwai lo MSC election hodan yalang li Lumbajong lo voter ID avela athe alang li Lumbajong sor kali lapen alang li methang matanang je than niliphan ni MSC election kanang phan phut nang jo onong le delu nilipulo nangante voter ID che selam non che selam de no MP election kanang na vot jok do nei che non ki jani non che selam ta hailo mini seta khei long ri jok wanai pu penamen bena jok nili tumke alang li phan alang li nang hang finance secretary ni phanang pe goi pulo seta finance secretary ke already ni tumke appoint ta president hai ta ke appoint ta secretary ta ke appoint ta ni pulo lasi nang non IT na IT cell na a secretary nang claim pon no Charlie Pontha non mirara ang ko nang Charlie dun tha usinili IT cell a secretary ni tum difuel AC constituency throck a president secretary phani tum pangrum si ni tum alang li phan IT cell a secretary pek pon no lapen ajahak alang li claim rapet dam rapet akorti tumben kache tonti ason sa tamini li phan ajahak ang bongolom complaints pinang anang pele tani ni lahai ke thang alam tani li chore na pen din de muthe claim payment na dam payment itum kheye pharma na posi itum che songra pen na posi la anda nilitum che than che peri pon bom si dam pon bom non jasemet APHLC ka chiu ke Rajen Timung ma joini lapen party long ideology ajak ningang samse joini puke lake nangli phan ko mani hala council ke chari atum hospital ke chelang kesu ke chelang long bill nang PPDet pu pedam amendment apot si jong si nangli party phan la poson iningang samse pulo de lage ahok pet akachesong pu hokdamun edet po kiduk kisung do nilitum ta nili metha mata 2017 aninka nili independent man tholo 2019 ke nili APHLC lo jai sar MP election ke thot cheng ho dili metha masi election e jali a election ke papar laso lam so lam gali lapen kachesong pulote ilitum edet elong ri ke cherai kom je phan lang li phan ning ke oi pen leni lila hiri gali satame rada tum chini nangi je alang li phan মানে kipi pepin lo pokali bonda kipi tong thek theyang ko alang li kopia intention ben lo ne kopi ke thek long ben dong li men la poson ke chapar leb lo ne la bangke ni li tum chini ne bani li chini ne la pen son plie bangala hello
Cethana link setame ilitum APHLC tum ke PS committee tum CC committee tum village committee tum cipi duk pik halatu theng lo han cho non tum sar jaya tha rap long oilo nili ta rap long oilo sata lason ke pasi la pen lason kachudin thapu ke pini adili tum thek long mela hoitu alangli peni nangli tum media hoi peni long last nangli tum media tum karjo hu nangli ande la so party choda pete don nangli pia party si chi dun populo non ke do boma council chari bom tum long se dun ma pulo o kalang lo pusalang li jethang lo hoitu BJP ki dun kang tung bena posi alangli nili phan posonta hailo mene ba party phan posonta hailo mene apen BJP atum aja inut bahani tum hoitu la phan pene palam sota hailo mene la bangani tum chini unde dela setame khei longri jognangji ke cheso tumalong amen in thalong nangi ke cheso tuma pota cancel long nangji arni sigela so det along ri itum cerai kom chip long nangi pulote itum ining gidinge kenang so ininga sedeng menga chokchi kame claim ge political party along ge dudun puno business along puno hemtun along puno chat along puno da ininga chepe sedeng pen kame claim ke chunchelo success selo lahela nasi chorolo lilihin ben lapan se nangle tumhan pachini ponlo nangle tumang se pinde karju idu pute arju tame pamu nangi pombo pancho alangi lak chok tangka kewan konat pensigawan la pen putih pan kharbar isi hini business pu choklem nang pu pena poselang li wan le wan lo mesen lo la APHLC party pan tangje pan le alangi lak chok kewan kali ini tum bahani pu business choklem nang pu pena posi kewan katame non ki piopor hor bangela bangeni li penang an bang pensi kewan pu pena men pe si penang an tangka ke ni li ke woilong lo la bangge alang li phan pidum thulong lo je pidam ko he ko na pensi kewan ma hala so phan chi pidam thuno ko bang jungjung alam me si party long wan dela si prengke jok tadu dei prengke bangla si inu texer sa bang pulo prenggawe pin bang ke incam da karbiang long lo inu thedung mun ki puadi prenggawe pin bang ke incam prenggawe tum ke incam on cholo apreng si prejang komane ke gari alun ke ena preng komane ke dukan preng komane ke bank lun ke cho ena preng komane ke non even mobile da EMI en kalima EMI penon mobile lun en hala haya preng mane ke interest preng mane ke jirpi polong pen preng ason choram pen pini kharbar choklem i paniri sata pini arni si social media long ba media thengno ekdom pu ke lason ga abi ke di jelo pasang nasi alang li nini phan ko pini komane ke toy bang do tai nili ga chini pu bange athe malang li hala dimapur se ke chilang hu hala bil piun tuliram ro hang se pidun bulo ke di ladak bang itu mun chidam nang po ye nasi ako non kidu ni talang li BJP si do ni buke ang hupen ke bar yo nasi lahai pen bang ke itu makhei ke reng nangi pulo te alang li non nang idun ko bentulo MEC election of Frank pulo te non ningkan hini ba kedulang bu di ningkan hini pe nyong se alang li mane kache song kang don lo pulo te lake itu madde di ko si itu kache song unila nili ke regional lo ngadu ne ka ha bihe kang ko pe nili ke ha gitar deng theklo tabla thip theklo bu pen le non anili ke regional long lok la ta sungkrum etami army si ke APHLC pen itu det cerai kom ne longri long pan itu deklar nah hela tangje ala de pancho sambo party pen kache oke nang nang tumba ni jungjung achilang eba lason ke do ko kan ini si alang di party pen kache nakulum nili tum jungjung ke celang sela thang da ve nili alang le panon most welcome alang li komani alam karju pen alang li BJP ki dun ngang tung pen nili pan peni nang karbok do ta
kache lang sila jithang kam abi la political la pena party pini pu APHLC party pu pena joki tu kache lang sila re ja kam sa abi akar bi tu percentage se gon se dolo me thang bong le ching hon he te jok na nei hon ba we lo lai lo na si la lo